Mana data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe mwami Yesu, uhimbazwe kuko uri umwami wacu, waciye bugufi cyane kugira ngo izina ryawe ryo rishirwe hejuru, wiheshe icyubahiro kuko uri umwami, ugaragara muri mugoroba, umenyekane ko ari wowe Mana. Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Malaika walioimba, watunga wakasikia. Tumeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa. Malaika walioimba, watunga wakasikia. Tumeokoka sababu pendo la kuva makuru y'umurwa, uri kure hatagera ibyago, kandi umuco umwana w'Imana, umunsi umwe zawinjiramo. Nkunda kumva amakuru y'umurwa, uri kure hatagera ibyago, kandi umuco umwana w'Imana, umunsi umwe zawinjiramo.
ibiganza by'Imana icyubahiro. Haleluya! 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 Amen. Murakoze cyane. Tuzamure datubwiza arongera kandi ayisubiremo. Uzamureka dukumbura ijuru. Bwana twesa. Uzamureka dukumbura ijuru. Nta kindi kintu tuzokumburana ku isi n'ijuru gusa. Uzawibuka abatubanjirije, wibuke intwari zapfuye. Bwana twesa. Wibuke na ba Paulo bazize ubutumwa bwiza. Tuzamura kandi ndirimeka. Tuzamura ubwiza bw'Imana. Haleluya! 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 Subira mu mvuyo ngo ndi hafi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuzamure datubwiza. Tuzamure Yesu ubwiza buke gusa. Ziringira ko nzabona umwana. Hari igitondo kimwe kabisa. Uzutekereza ngo hari umunsi uzomatera no gucya. Gucya. Igitondo kimwe bamandika ngo ripe. Bwana twesa. Nibandika ripe uzobora koze iki? Uzobora kure Imana, uzobora koze rungana gute? Uzobora garuye banga. Misuri yo ni iwacu. Ahabera bahora bishimye. Bahimbaza Imana ubuziraherezo. Aho ngaho niho iwacu. Ishuri yo ni iwacu. Aho habera bahora bishimye. Bahimbaza Imana ubuziraherezo. Aho ngaho niho iwacu. Nishimiye kuzakubona Yesu. Ugusaba ugarutse kujana. Ugusaba ugeze mu bicu. Maze mfite gusanganira. Nishimiye kuzakubona Yesu. Ugusaba ugarutse kujana. Ugusaba ugeze mu bicu. Maze mfite gusanganira. Haleluya! Amen. Tuzibera mu munezero. Mbega ukuntu bizaba ari byiza. Tuzibanira n'umucunguzi. Tuzibera mu munezero. Mbega ukuntu bizaba bimeze. Tuzibagirwa imibabaro yose. Tuzibera mu munezero. Mbega ukuntu bizaba ari byiza. Tuzibanira n'umucunguzi. Tuzibera mu munezero. Mbega ukuntu bizaba bimeze. Nishimiye kuzakubona Yesu. Ugusaba ugarutse kujana. Ugusaba ugeze mu bicu. Maze mfite gusanganira. Abazaja muri ico gihugu. Basaba bambaye imyenda yera. Babikiwe n'amagiza.
komera imana amashyi cyane ongera amashyi menshi cyane ku mana yacu